Hola, mi nombre es Moisés Coutinho Cruz y el día de hoy les voy a explicar la delimitación del área pulmonar para la auscultación en un canino. Se realiza para ubicar el estetoscopio en áreas que no sean adecuadas y pues que no escuchemos sonidos que no sean propios del área en la que queremos ubicar nuestro estetoscopio. Está conformado por tres límites que son el craneal, el ventral y el dorsal. El área craneal va desde una línea perpendicular hacia a la escápula y hasta el alecrón, que lo podemos encontrar aquí. El límite dorsal es línea paralela al raquis y va desde el ángulo dorsal caudal de la escápula hacia la antepenúltima costilla, es decir, la costilla 11. El límite ventral parte de la tuberosidad coxal y llega a la costilla número 11 también, y luego a la isquiática, que es la costilla número 10. Por último, en la articulación escapulohumeral a la costilla 8, para llegar al alecrón, la costilla 8, la podemos delimitar por acá, en esta especie. Y por último, se trazan las líneas de auscultación pulmonar que se realizan de la siguiente manera. Es del punto escapulohumeral a la 8, de la craneal a la aquí, o podemos ubicar una foto al último. Sí, ¿no? Y pues eso ha sido todo. Muchas gracias.